Djentis muito bom dia, muito boa tarde tudu algen ki sa ta ben sisti es live li. 2025 é fomi di mudansa. 2025 ta dimostra ki nos kabuverdianu nu ta odja anu ta ben nu kre muda. I N sa ta odja txeu priokupason di nos tudu na lives, na post, kada algen ta plania. Ma será ki na 2023 nu ka fazeba o mesmu ki nu fazeba na fin di anu i entrada di anu pa 2024? Ki nu sa ta ripiti o mesmu senáriu na 2025? Kel-li é un kiston ki sta. Gentis, é priokupanti óra ki N ta odja tudu mundu krê mudansa. Siginifika ki tudu mundu sta mariadu. N sta sertu ô N sta eradu? Gentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha es live li, ok? Nhos konpartilha es live li. Purkê ki N ta fla nhos pa nhos konpartilha es live li? N ta fla nhos pa nhos konpartilha es live li purkê? Purkê nos kabuverdianu nu tene fómi di mudansa, nu sta frustradu ku manera mo nos vida sa ta bai. Kel-li ki un di kes razon ki tudu algen krê mudansa. Agora, gentis, nhos ba ta konpartilha pamodi si N konpartilha live, pa más algen obi es live li. Dja nu tene un monti, monti dotoradu un di kes é mi Dja nu tene un monti intilijenti, un di kes é mi Dja nu tene un monti mentor, un di kes é mi Dja nu tene un monti tudu na Facebook ta insentiva konpanheru pa mudansa purki 2025 dja ben. Duranti 2024 kenha ki sa ta lutaba pa mudansa? Gentis, nhos risponde-m es kiston li. Na 2024 kenha ki sa ta lutaba pa mudansa, ta traze mensajen, ta faze live? Nhos responde-m, gentis. Txeu algen skese duranti anu 2024 di mudansa. Agora dja txiga fin di anu, entrada di anu, tudu algen ta ben mora na époka kanpanha. Mo pulítiku, nu sta igual a pulítiku. Pulítiku ta djobe povu sô na óra di kanpanha. É preokupanti es preokupason di kriolu na óra di kanpanha. I na óra goi di kanpanha pa mudansa. Gentis, nhos odja li. N ka sta li pa N mostra pamodi mi é más intilijenti di ki ningen. N sta li ta faze nha konstatason purki txeu algen ka kre mudansa tanbe nau. Txeu algen sa ta fala di mudansa ma tanbe ka kre mudansa. Txeu algen kre vive o mesmu vidinha ke sa na el agora e ta fla e kre mudansa. Kel-li é un koiza priokupanti. Kuandu un kar ka ten travon Evidenti ki é ka bon bu konduzi-l. Bu ten ki konpo kar travon, si kre ou kel kar tene ka tene lus, ma bu ta kore-l di dia. Go kar sen travon é ka di dia é ka di noti, é tudu ora ou tudu anu e ten un prublema pamodi ka ten travon. E te bu ten é é é inposível bu ka ten dizastri ta konduzi un kar sen travon. Konduzi un karu sen travon é ka pamó kel karu é bunitu, pamó kel karu ten puténsia di mutor, pamó kel karu é Porsche ô Ferrari ô Lamborghini ô Burkati ô BMW ô Mercedes ô Lexus ô Honda ô Toyota. Nau, é ka kiston é ka marka di karu. Kiston é ka puténsia di karu, é ka anu di karu, é ka é ka É ka valor di karu. Kiston sta na un prubléma ki é. e ka tene travon. Kuandu un kar ka tene travon abo e anos e sujeitu a ten asidenti nu kre ô nu ka kre. Kel é un metáfora ki N faze. Agora, u ki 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 N sa ta odja, N sa ta odja ki maioria di nos kriolu, maioria kel ki N sa ta odja na Facebook, maioria di nos, ma mais di 80 pur sentu tive insusesu ô nu sa vive un insusesu na nos vida. Purki si tudu algen sa ta kre mudansa é pamodi algu ka sta dretu. Ka sin? I ora ki nu ta pensa na mudansa, nu ta pensa é ka na é ka di noti pa dia. Ka ten un mudansa ki é di noti pa dia. Só se sapatu, bu troka di sapatu, bu troka di ropa, bu bu muda di un kaza pa kel otu, bu muda di un kaza pa kel otu. Ma kel mobília ki bu ten é kel mobília ku tinha na kel kaza ki bu staba antis ki bu muda-l pa kel otu kaza. Abo, kel kaza ki bu muda pa el novu, ki bu ba mora, bu leba tudu bus material, bu panela, bu pratu, bu meza, bu kadera sufá, bu tilivizon, bu tudu koza. Abo bu muda jiografikamenti, ma dentru di kaza tudu koza mantém kel mé. Kaza pode ser verdi, kel ku ta staba, bu ba mora na un kaza azul. Kaza pode ser res du xon, dispôs bu ba mora na un kaza primeru andar. Ma abo dentru di kaza, nada ka muda. Bu kontinua ta gasta lus, bu kontinua ta gasta agu, bu kontinua ta kria lixu dentru di kaza, bu kontinua ta kume mal, bu kontinua ta, ta, ker dizer, bu ta kontinua ku mesmu vísiu. Nu ta kontinua ku mésmu vísiu di kel kaza ki nu ta moraba na el antis. Si abo é un ómi, abo é un mudjer, nhos ten un relasionamentu tóksiku na kel otu kaza, na kel kaza novu ki nhos ba mora, kel relasionamentu é tóksiku. É ka kaza ki bu ba mora ki sta ta muda-nu. É ka karu ki nu kunpra ki sta muda-nu. É ka trabadju ki nu promovedu ki sta muda-nu. É ka dinheru ki nu tene na banku ki sta muda-nu. Ami N ta kridita ki ami N ten ki ten un mudansa radikal. Dja N sta na un fazi di un mudansa radikal. Purki dja N tive tantus mudansa na nha vida, pamodi mi éra disgrasiadu. N sa ta fala nhos so pa nhos ntende kuzê ki é nha priokupason. Nha priokupason é ka na bo bu muda, é na kuzê ki ami N pode faze pa bu odja, pa bu sirvi komu un izénplu. Purki si nu ka ten un, un, un ideal, un ideolojia, si nu ka odja un, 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 un izénplu, si nu ka odja algu, nu ka ta, nu ka ta pode, si nu ka anda ku algen ki konxe kaminhu, si nu ka anda ku algen ki tene vontadi di mudansa sériu mésmu, si nu ka invistiga, si nu ka prokura, si nu ka si nu ka baskudja nos vida, ka ten dia nu muda. Mudansa é ka tra di un lugar poi na kel otu. Ami, N ta fla N sta na un mumentu di un mudansa radikal purki ami éra disgrasiadu. N faze nha mai mal, N faze nha pai mal, N faze mundu mal, N faze nha fidju mal, N faze nhas mudjeris, mudjeris ki N tive na nha vida N faze mal. Ami N faze mal pa tudu algen, pamodi N tinha un prubléma. Ma gósi txeu di kes mal ki N ta fazeba, N ka ta faze. Pur izénplu, fuma, bebe, droga, ba ba paródia, sa txiga kaza moku, konta mintira, ba anda ku mudjer, ku nha mudjer déntu di kaza i manipula algen, nprista dinheru pa N ka paga, pamodi N sabe pamodi N ka sa paga-l, N ta tra vantajen di algen, N ta tudu kel mundu ki N ta staba nel, roba. Tudu kel mundu ki N ta staba na el, monti di mal ki N tinha, N konsigi ilimina-l. Dja N ten, di li dos dia ta faze-m oitu anu sen poi un serveja na bóka, oitu anu sen poi un sigaru na bóka, oitu anu sen poi un padja na bóka, oitu anu sen faze loukuras ki N ta fazeba. Mas kel mudansa ki N faze na nha vida ate gosi li ka siginifika pamodi. Kel mudansa é statu, é la ki N ta fika. Dja N muda nha vida, dja N ten un mudjer ki N ta ama bastanti. N ta ama nha mudjer, N ta dimira nha mudjer. N sa ta prende ku el modi ki N debe ser un ómi di família. Nton tudu kel-li é un prusésu ki N pasa ki dja N txiga na undi N sta li, ka? N ka sa ta fala nhos di arti, N ka sa fala nhos di trabadju, N sa ta fala nhos di mi. N ka sa fala nhos di un mundu exterior, N sa fala nhos di un mundu interior. Mas dja N txiga li ka signifika ki Alex dja muda. Muda si, mas ami gosi li N sa na un fazi di un mudansa radikal. Purki dja N ten un strutura Dja N pasa uns situasons ki maioria di ser umanu ka sa pode guenta sa ta vive na el konstantimenti. Álkua, dróga, bandidéza, roubu, manipulason, prostituison, paródia, lokura, tudu kes situason ki mundu sa ta vive, Sta algen ki ka pode larga bibida, sta algen ki ka pode larga droga, pamodi álkua é droga. Gentis, álkua é droga ki más ta mata na mundu. Ami dja N ten 8 anu N ka bebe. Gentis, é un kuza di otu mundu pa un algen ki dja ten Ami N tive txeu, N kumesa bebe ku 17, 18 anu. Ma na kes fazi di ki bu ta kumesa bebe, e bu ta bebe pa divertimentu. Kes fazi ki N ta kumesa fuma, N ta fumaba pa divertimentu. Kes tudu koiza era pa divertimentu. Bai ti N txiga 44 anu, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Nhos odja li, na 44 anu, N disidi un dia, ki é 4 di janeru, ki N ta ben faze un live, N disidi na muda nha stilu di vida. N ba ntrega kabésa na un instituison pa N muda nha vida. Pamodi N ka krê bebe, N ka krê sa ta faze mal pa nha pesoa, purki ti nha kabésa nega nha kabésa. N xinti un vaziu ki N ka ten tadju. Ki N tinha kaza, kumida, dinheru, bon N ta viveba ku un merkana ki ten bon kondisons. Ma mi N xinti ki ami N tinha ki mudaba. Mas kel mudansa ki N sa, ki N ben ta transforma di 2008, 2044 a 2024, é ka kiston pamodi dja N, dja N, dja N, dja N korta meta, nau. Li ka ten vensidor, nau. Mudansa ka ten vensidor, mudansa é konstanti. Purki óra ki nu atinji un objetivu, un sonhu, Ke nu alkansa nos sonhu, ten otu sonhu. Abo di kada vez ki bu atinji un objetivu di bus perspektiva, di kuze ki bu trasa pa bu alkansa, ora ki bu alkansal bu ten bu ten un otu otu pasus pa bu da na vida. É ka pamodi N ten un un lojinha N ka pode ten loja mas grandi, dipôs N ten un mini merkadu, dipôs N ten kadeias di mini merkadu, dipôs N ten un super merkadu. É sin ki ta é sin ki algen ta krixi. Kel-li ki é mudansa. Mudansa é ka ben ti li bu para, no. Pur isu ki ami N ten ki ten un mudansa radikal. N ta kontinua ta fla nhos, algen ki ka ta faze parti na nha mudansa é ka pode sa ta konvive ku mi, pertu di mi. Algen ki ami N ta odja ki di faktu na u ki ami N kre, N kre ba pa norti, el e kre ba pa sul, nu ka pode sta djuntu. Pamodi nu ten dos kaminhu a bai diferenti. Ô nu ten dos kaminhu opostu. Nu ta kruza na konpanheru. Pamodi el e kre bai pa li, mi N kre bai pa li. Nton nu ta kruza si. Nu ka ta pode bai djuntu. Nton, kel-li é un di kes ki ta fladu meiu. N ten ki skodje meiu mental. É un meiu mental. N ka pode sa roba, N ka pode sa fuma, N ka pode sa bebe. Kel-li dja N pasa-l. Kel-li N ten 8 anu, N sen faze 8 anu ki N ka. Kel-li dja N pasa-l. Agora N sta fla kel otu pasu na vida, ki é pas interior. Ma modi ki Alex ta ten pas interior si Alex ta sta na voz di povu? Kel é un kiston. Ten algen ta fla, ba sabe di bu vida. E algens ki é negativu. ka gosta di puzitivu. Algen ki é negativu e ta odja puzitivu negativu. Algen ki ta vive na mintira e ta odja verdadi mintira i mintira verdadi. Si abo bu tene bu mudjer, bu sa ta deta ku otu mudjer, bu kre mudansa na bu vida? Si abo bu sa ta fuma, bu sa ta bibi, bu sa ba pa rodia, bu sa rebenta dinheru. N sa fla mi tanbe, nha kabesa, si N sa ta fuma, N sa ta bibi, N sa rebenta dinheru, N sa droga, N sa ta pega pikena, N sa na lokura, N ta muda na 2025. Si N kontuina ku mesmu anbienti di perdison, o mesmu konbersa, o mesmus pensaris, o mesmus lugaris, o mesmu anbienti, o mesmu trabadju, o mesmu vensimentu, o mesmu tudu kuza, N sa ta muda? Nhos risponde-m si N sa muda. Kel-li é un kiston. Agora, oji é 2, oji é 2 di janeru. N ta fla-u kuzê ki foi diferenti 2 di janeru di ki 31 di 2024 na nos vida li sini. Kuzê ki foi diferenti na nos? Kuzê ki nu faze diferensa nes pikenu spasu li di 2024, 31 a dia 2 ki é oji, ki N ta fla-l 2 dia. Kuzê ki nu odja di diferensa? Kel-li é un pergunta ki N ta faze. Bu bisti omesmu ropa, bu monta omesmu karu, bu stivi na omesmu kaza, ô bu ba omesmu trabadju, bu txoma omesmu amigus, bu konvivi ku omesmu algen, bu tivi djuntu ku bu mudjer ku bu fidju. Tudu ki sta na 2024 es sta na 2025. Tudu ki é material ki sta na 2024 es sta na 2025. Ô mesmu kadera sufá, ô mesmu tilifoni, ô mesmu tilivizon, ô mesmu meza, ô mesmu kaza, ô mesmu tudu kuza ki nu ben ki nu tinha na 2024. N sa ta leba nhos pur parti pa nu pode ntende. Prubléma é ka material ki ten ki muda. Bu ka meste muda pa pa karu, bu ka meste muda di país, bu ka meste muda di kaza, bu ka meste muda kadera sufá, bu ka meste bisti di fatu, bu ka meste bisti kalsa sapatu karu, bu ka kel-la é ka mudansa. Kes anu ninhun é ka mudansa. Pamodi si N ten un duénsa di taradéza, si ami é un ómi entaradu, si krê N bisti fatu, e ka ta tra-m taradéza. Si ami é un ómi mentirozu, si krê N bisti fatu, e ka ta tra-m mintira, di ser mentirozu. Si ami é un ómi vaidozu, si krê N kunpra un karu bedju ki ningen ka krê, e ka sa ta muda-m. Si krê N ba Japon, e ka sta muda-m. É li ki sta prubléma. Txeu mudjeris ta poi kabelu, ta pinta kabelu, ta disfriza kabelu, ta kunpra ropa finu, ta ba jináziu, pamodi krê mudansa. Ka si? Txeu rapás tanbê, tudu algen dja plania mudansa. Abo plania mudansa, agó bo ka sabe si kar ka tene travon. Karu, mutor sa ta fadja. Abo ka pode Ami N ka pode poi karu pa N ba pa N ba praia Tarrafal, mutor ta fadja. E pode para na kaminhu, da más kansera pa N ba paga karu pa ba karega-m nha karu kuma ô pa N leba un mekaniku pa ba konpo-m karu na meiu di strada. Ki ta leba-m tenpu, N ta pirdi tenpu, é un dor di kabesa. Nton é pur isu ki N ta fla, na nha pesoa, N ten ki odja kuzê ki N tene mal i kuzê ki N tene dretu. N tene un vida ku nha mudjer saudável? Nha konportamentu déntu di kaza familiar é saudável? Nha konportamentu na trabadju é saudável? Nha konportamentu na sosiedadi é saudável? Kuzê ki N ta odja na Facebook? Ki múzika ki N ta obi? Kenha ki N ta pâpia ku el na tilifóni? Kenha ki nu ta troka mensajen? N ten ki ta odja tudu kel a volta mi. N ka sa ta ba odja tilivizon ki N ten, karu ki N ten, sapatu ki N ten, pamodi kel-la ka ta influensia-m na nha mudansa mental nau. Kel-la ka ten nada a ver ku nha interior. Nha interior é kel ki N ta kumunika kel. Ki N ta kumunika kel diretu, indiretu, pasivu i ativu. Nton, N ten ki faze tudu es análisi. Mo ki N ta kume? Mo ki N ta deta? Mo ki N ta labanta? Ki afazer N ta faze dentu di kaza? Mo ki N ta trata nha mudjer? Modi ki N ta trata nha fidju? Ami N ten ki odja mudansa ten ki kumesa primeru di dentu di kaza. Mi N ka pode ba muda na rua pamodi N sta muda dentu di kaza. No, i di dentu di kaza ki ta muda na rua, purki si nu dexa rua pa muda-nu, nu ta ben traze más prubléma pa dentu di kaza, ma rua ka ta muda-nu pa ben. Ami N ten ki odja nhas nha vivénsia na privasidadi modi ki ami N ta sta. Modi ki N ta konvive ku algen más prósimus di mi? Kenha é kes algen más prósimu di mi? Gentis, N ta fla nhos klaru, N ka krê anda djuntu ku pirdidor nen pirdidera. É ka di dinheru, pamodi si pa dinheru, N ta ranja amigu trafikanti, el ta ganha monti di dinheru, ma el e sabe ki el ka ten pas. Purki txeu di txeu algen ta faze pididu pa pa el ganha más dinheru, pa Deus da-l rikéza, pa da-l dinheru. Agóra, é sima N sta fla-u, kel karu ka tene travon. Lenbra ki karu tene fa sa da fadja na mutor. Karu tene prubléma. Ami, si N sta ku prubléma, N ka ta ben pidi Deus dinheru. A non ser si kel dinheru, pur izénplu, N tene un kénser ki N ta ta meste un tratamentu ki N ten ki paga montanha di dinheru, N ta pidi Deus pa konsigi un dinheru pa N pode ba faze kel tratamentu. Kel-la sin. Agóra, ami ku vísiu di álkuol, ami ku vísiu di dróga, ami ku vísiu di mudjer, ami ku vísiu di paródia, ami ku vísiu di fuma, ami ku vísiu di txera, ami ku vísiu di lokura, agó N ta ben pidi Deus Vísiu di kunpra ropa, vísiu di kunpra sapatu, vísiu di kunpra luxaria, sô luxaria. Agó N ta ben pidi Deus dinheru. Agó, vísiu di N ba kasinu, vísiu di N djuga totolotu, ô di N djuga i mega di kes tudu vísiu ki ten. Agó N sta ben pidi Deus pa da-m dinheru. Nhos ta atxa ki kel-la é mudansa ki N krê na nha vida? Abo si kaza sta suju, Kuzê ku debe faze? Bu ta kunpra más mobília pa poi déntu kel kaza, kaza suju, xeiu di lixu? Nau! Bu ka ta faze kel-la. Bu ta linpa kaza, bu ta ruma kaza tudu, bu ta odja si bu pode kunpra un kuza pa poi na un spasu ki ten spasu pa pô-l. Bu ka pode intxi kaza pamodi bu krê kunpra kuza novu, má bu tene kes bedju bu ka sa ta tra. As coisas velhas já passaram e tudo se fez de novo. Bu ka pode fika ku as coisas velhas ki ka pasa, pô a faze tudo di novo riba di coisa velha. Bu ka ta, nu ka ta konsigi konstrui un terceiro andar riba un kaza bedju. Si bu ten un kaza bedju ku kre transforma-l na terceiro andar, bu ten ki ronba-l, bu ten ki oja strutura di kaza, bu ten ki oja aliserse, bu ten ki ten pilar, bu ten ki ten tudu kondisons pa bu faze primeru andar, sugundu andar, terceru andar. É na res du xon, é na aliserse, é na pilar, é la ki sta fundason di kaza, suporti di kaza. Anos nu ka pode faze un terceru andar riba un kaza bedju, pamodi kel kaza ta ronba. É sin tanben ki é nos vida. N sa fla di nha vida. Gente, e N tive ta repara ki na 2024, no últimos tempo, N dexa di faze arte. N dexa di ba txeu show. N ta ganha dinheru na show, sim. N dexa di bai txeu show. N konvidadu monti di show, N ka bai. Mas tanbe N prende un kuza, ki N sa koreba tras di dinheru. Ka ten ningen ki ta ten susésu ta kóre tras di dinheru. Ka ten ningen ki ta ten susésu ta kóre tras di dinheru. Michael Jackson nunka kóre tras di dinheru. Madonna nunka kóre tras di dinheru. Michael, i Michael Jordan nunka kóre tras di dinheru. I, i, i Elton Musk nunka kóre tras di dinheru. Tudu kes bilionáriu nunka kóre tras di dinheru, es produzi dinheru del. Bill Gates, é ses trabadju ki traze dinheru, é ka dinheru ki traze-s nómi, é ses trabadju ki atrai dinheru. Pamodi es ten valor. Ses valor ta logu ta atribuiu dinheru. Agora, ami pobri, ami mentirozu, ami manipulador, debedor, gateru, drogadu, pariudentu, puteru, agora modi ki N ta trai dinheru? Nhos risponde-m si ami N ta gasta dinheru, modi ki N ta trai dinheru? Purki dinheru é ka filisidadi, ma N sa ta mostra-u kes algen ki ta pensa pamodi dinheru é filisidadi. Ranja omi é filisidadi, ranja mudjer é filisidadi, ranja fidju é filisidadi. Nau! Mi ku nha mudjer nu tinha projetu di nu ten fidju na 2025. Ma pa nu tinha fidju na 2025, nu tinha ki nu kre tinha el na mês di setenbru. Pa nu ten fidju na mês di setenbru, nu ten ki ten seksu sen kamizinha na dizenbru. Pamodi dizenbru pa ki nu ta ten seksu, janeru ta ser primeru mês, 9 mês ta ba da na setenbru, nu ta ten fidju na setenbru. É prugramadu. Mas dja nu sabe ki nu ten ki tinha seksu sen sen prezervativu. Já preparadu ku sabura ku tudu koiza pa nu ten seksu pa nu ingravida. Programadu. Ma ten otu faktor. Nu tene kondisons di nu ten fidju na 2025? Ô é sô nos vontadi di nu ten fidju na 2025? Kel-li ki é kiston. Ten fidju, porku ta ten fidju, kabra ta ten fidju, i porka ta ten fidju, i baka ta ten fidju, tudu animal ta produzi. Tudu animal ta produzi, tudu ser vivu tendénsia é ta reproduzi. Papaia ta reproduzi, mangi ta reproduzi, tudu ten se fruta. Agora ku N ta fla nhos go, pamodi N plania pamodi N ten ki ten un kaza na 2025, ago si N ka ten kel kaza na 2025 nha vida ia distrui. Será ki N staba preparadu pa N ten kel kaza? Será ki N staba preparadu pa N ten fidju? Kel planu ki N faze? Nau. Ora ki un planu ka sta dretu ku realidadi, nton el ten ki ser arkivadu ô konjeladu pa óra ki bu sta priparadu, si si mesteu mas un step, mas uns pasu, ki é fundason, pa dispôs pa odja si kel planu ta sirbi-u pa N torna ben traze kel planu. É ka pamodi N krê ten un fidju ki N ten ki ten un fidju pamodi N ten ki ten fidju na 2025, nau. N ten ki pensa na kustu. N ten ki pensa na kondisons. Si N tene prubléma di 2024, foi un anu difísil pa kuazi tudu algen, pamodi nu tene rifléksu di krizi internasional, di covid, di tudu prubléma, ekonomia mundial, tudu, tudu kuza sta karu. Nha saláriu omenta. Nha, nha, nhas kondisons finanseru omenta pa N ten fidju? Nau. Purki ben ten un fidju dentu di prubléma, djentis N ta garanti nhos ki é más prubléma. Ha? Sima nha mudjer fla, é ka sô prubléma finanseru, mental. Si ami N ta briga ku nha mudjer, si ami N ta dexa nha mudjer, N ta ba deta ku otu mudjer, si ami N ta ba pa ródi, si ami N ta fuma, si ami N ta droga, si ami N ta faze kel-li, N ta debe algen, N ta faze monti di koizas. Modi go ki N sa ta ben go ten un fidju mi ku nha mudjer dentu kaza gosi mi N tene prubléma ku mi i nha mudjer sa ta sufri ku mi? Modi go ki nu ta ben go ten mas un fidju ki é mas un otu prubléma? Nton kuzê ki N ta fla? Es mudansa radikal é un mudansa radikal di pensar. Ami N ten ki muda nha manera, nha atitudi, nha konportamentu. Txeu kuzas ki N ta fazeba na 2019, 2020, 2022, 2023, 2024, 2023, 2024 N ka ta fla muitu sin, ka? Kes vísiu di pasadu ka pode sa ta funsiona na 2025. Si tudu anu ki N ta entra anu, N ta entra anu moku, modi go ki N ta muda go? Si nen anu, N ka sa, si nen saída di anu N ka sa konsigi muda-l, Agora N sa ta ben muda un anu interu? Kel é un kiston. Si nen Natal, ki ami N ka ta festeja Natal. Ki é un ki es ta fla é dia di nasimentu di Jizus. Ami N ka ta kridita ma é ka dia di nasimentu di Jizus. Jizus nase la la pa junhu, julhu, abril, maiu, pa la ka ten data izatu. Jizus ka nase na na dizembru, foi padron kriadu. Ka? Agora, si ami na Natal N ta toma nhas pilon di moku, N ta sai ku amigu, N ta parodia, dipôs N ta toma, N ta bebe duranti es épukas festiva li, duranti desdi kantu N ten 18 anu, ku mesmu vísius, ka? Ta deta ku mudjer, ta sai, ta dexa mudjer fora kaza, ta dexa mudjer na kaza, ta sai, ta ba paródia, ta ba Kabu Verdi féria, bo sô. Abo, 20 anu di loukura bu ta muda-l na un dia. Ami N kumesa nhas loukura, fuma, droga, bebe, prostitui, tudu kel-la, mintira, roba, tudu koza. N kumesa-l ku 14, 15, 16 anu, ka ten un dia izatu. Ki N kumesa ta disvia. N ben larga tudu kuza kes ki N ta uzaba na na 44 anu. Ora ku panha 44 anu, bu leba-l pa, xa-m poi, pa 17 anu, 17 pa 23, di 20 pa pa 40, 20, 23 anu, más 4 anu, N tive 27 anu ta vive di un mundu di lokura. Torna nha vida normal. Algen ta txaba é ka normal, pa mi éra normal. Kel-la ki éra nha mundu. Ti inda N ten kakaróta, xa-m papia na kriolu, N ten kakaróka, N ten sikuélas di kes tudu anus ki 27 anu di lokura, es sta-m ti inda ta faze parti di nha vida mental. N ka sa fuma, N ka sa bebe, N ka sa droga, N ka sa parodia, N ka sa kóre tras di prostituta, N ka sa na kel-li, N ka sa debe algen, N ka sa ba, N ka sta na kes kuza di roba, di mintira, di manipulason. Ami kel-la N ka sa na el. Má ti inda N tene sikuela duranti 27 anu ki nha vida foi un vida di disgrasi. E ta rifleti-m ti inda. Nhos atxa ki N ka ta pensa na bibida? Na nha menti sta la bibida, na droga sta li. Kadera di mudjer sta li. Seksu ku prostituta, sai na rua faze paródia. Nhos atxa pamodi N ka gostaba del? N gostaba. N gostaba nau, N gosta. Ten kel karaterístika ki N ten na mi ki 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 é un karaterístika, é nha ser. É ka estar, nen é ka ter. É kenha mi é ki N ba ta kresce ao longu dos anus. Agora N ta txiga na 2025, komu Alex era un algen di di 17 anu, 16, 17 anu, ate 44 anu, nha vida foi un vida di loukura. N trabadja na TSV ka sirvi, N trabadja na hotel ka sirvi, N trabadja na kuzas di gia ka sirvi. Ami tudu nhas dinheru N rabenta, N ranja mudjer, monti mudjer, N roba mudjer, N faze, é un louku, é kuza ka ta da nen pa papia propi. N ka kre ben papia di negatividadi. Ago nhos ta atxa ki N ta muda nha pesoa Na kel 8 anu li ki Alex, gentis, 8 anu ka ta poi un alkua na boka na un kabuverdianu ki era dodu na alkua. Gentis, na, na tudu algen du mundu, pamodi ten algen ki ka ta konsigi larga alkua, ka ta konsigi larga droga, ka ta konsigi larga sigaru, ka ta konsigi larga padja, ka ta konsigi larga prostituison, ka ta, e ka ta konsigi, pamodi é un forsa superior purki é un mundu ki nu vive-l, ki nu ben ta krexe na el. Não porque Alex para ó Alex muda kel sistema di vida la ki Alex ka ten otus mudansa y dezafius pa frenti. Ami un bes N ta entraba fin di anu tudu moku, N ta saiba moku, tudu drogadu, N ta entraba ta sai drogadu, tudu na prostituison, N ta sai tudu na lokura, sen kontrolu. Mas dja N ten 8 anu ka ta entra fin di anu, ka ta sai moku, ka ta entra moku. Dja N ten 8 anu, ta entra fin di anu, ta sai di fin di anu friu, ta entra anu friu, ta ten anu interu friu, sen bebe, sen fuma, sen nada, sen... Nho sa ta odja un diferensa. Agora go, é li ki sta kiston. Nhas mudansa gosi li é mudansa konportamental dentu di nha kaza. ku nha pesoa, ku nhas koléga di trabadju? Modi ki N ta konporta? Modi ki N ta reaji peranti situasons ki pode leva-m a uns konportamentu disviadu? Pur izénplu, óras ki algen diskrimina-u, Óra ki algen i tenta piza-u, óra ki algen tenta magua-u, óra ki algen tenta disvaloriza-u, óra ki algen, kes tudu kes kes a volta di bo ki ta influensia-u. Nu txeu algen ta fla sin, Bu ka pode dexa kel ki é di mundu influensia-u. Nau, abo ta vive na mundu. Agora, é modi ki N ta konporta ku kel influensia ki kel kuza pode influensia-m. Ka nhos fla-m ki N ta sta na un otel ta bai un minina ku un bon korpinhu kabuverdiana ta ba vizita-m na otel, ta ba nha kuartu ku un korpu mama tãu ben fetu, ma pikena altamenti, ta txiga ta duspi ku un fiu dental, un mama tezu, tudu koza. Ami é taradu. Ami N se bo mi N ten duensa di taradesa. Nhos risponde li. Ami N se bo N ten kel prublema li. Kuzê ki nhos atxa kuma ta kontise? Dja é pa N luta ku nha kabesa, gentis. É pa N briga ku nha kabesa. I kel vontadi ki N ten dentu mi, mi. Bu sa ta odja? Ami dja logu N ten ki. Mo, mo, mi kel-la N ka ta sabe si N ta. É midjór N ka dexa kel algen entra-m kuartu. Si algen sa ba vizita-m na otel, N ta fla-l, el ta resebe-m la di baxu. N ta resebe-l la di baxu. Es, es ta txoma-m, ta fla sin, Ka meste txa-l ben kuartu. El ta spera-m la di baxu, na sala di, di reunion ô na, ô na front office, ki é lugar di resep, di resebe algen. I, i el ka meste subi li di riba. Na, na Pai Nosso que está no céu, ta fladu si, livrai-nos da intentason. Livrai-nos da intentason é antis di tentason. Ka nu entra na tentason. Porque si nu entra na tentason, dja nu sta kuazi 50 por sentu kumetidu aktu. Si bu ta bebe, mo kazu di mi, N ka pode sta na porta di, di bar. Si ami larga bibida, N ka pode sta ku amigus ta frekuenta nha kaza ki ta bebe. Gentis, ami ta fla-u klaru, é kel-li ki es mudansa radikal. N ka ta dimiti ningen ki ta bebe pa ben nha kaza. Ka inda si bu é moku. Bu ka ta ben propi, N ka meste-u li. Li é ka bu lugar. Tanbê N ka ta dimiti ningen ki ta fuma padja pa ben nha kaza. Pa ben nha kaza ganzadu pa ben vizita-m. Ami N ka meste pa ben nha kaza ganzadu pa ben vizita-m. Gentis, N ta fla-u klaru. Tanbê, algen ki ta txera kokaína, ki ta da pédra, gentis, e ka pode, mi N ta tadja-u pa bu ka ben nha kaza própi, mi N ka krê kel anbienti, ma mi N sabe kuzê ki é vida. N ka krê pa un minina tanbê ki ta sta sô ta troka di ómi pa ben vizita-m li na nha kaza. Kuzê ki você ben vizita-m li na nha kaza? Kuzê ki você ben faze na nha kaza? Kuzê ki nu ten di pâpia? É kes-li ki é mudansa. Mudansa ten ki ser korta kel ki sta mal pa bu faze kel ki sta ben. Mudansa é dar i receber, ma bo ka pode da kuza mariadu pa bu resebe kuza dretu. Nau, bu ten ki ta korta mal di rais. Txeu algen ta sta na Facebook pa briga ku konpanheru. Txeu algen ta sta na Facebook pa ataka konpanheru. Ami nha prubléma é pulítiku, ka? Ami kel-la ki tudu tudu mundu sabe. Ulisses Correia Silva ten dor di kabésa ku mi. Olavo ten dor di kabésa ku mi. Zé Maria Neves, tudu es es ten dor di kabésa ku mi. Pamodi? Pamodi N sa ta luta pa un sosiedadi dignu, pa un povu ten un milhor vida. A? Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki ta kontise? Ami N sa ta luta pa u ben di tudu i todos. Mas ten txeu algen ke ka ta persebe, ke ka ta ntende, ta atxa ke el é ki sta ta só ta faze live. Ten un mos ki fla-m, abo eu faze 3 live, abo ka ten trabadju. Ami, abo bu ten ki fla-m kuzê ki N ten, kuzê ki N ka ten. Abo bu ten, nhos odja un mentalidadi. Kada vez faz, N sa faze live kontra bo pamodi bu sta papia di omi, N pega N blokia-l N tra-l di live. N ka meste-l pertu di mi. Gentis, el kuza más sábi ki ten é kuza ki bu ka meste, ki ka ta faze-u ben pa bu korta na bu vida. Tantu ómi, si abo bu ten bu namoradu, bu ten bu maridu, ô bu ten bu mudjer ô bu namorada, é ka ta faze-u ben si, na mumentu pa o tra-l di vida, asvês pode due-u, má é kuza más inportanti pamodi bu sta ta tra un mal di bu vida. Abo, mudansa é dor, mudansa é sufrimentu. Abo si bu ten uma bariga, pa bu kebra bariga. Pa bu muda bu bariga bu ka ten ki ba faze jináziu, bu ten ki muda alimentason, bu ten ki ta faze un monti di prusésu. É ka tudu algen ki tene ténpu pa el. E ta e ten ki ba torna na un rutina di vida, ka? Tanben mental inda é pior di ki ba jináziu. Pamodi jináziu tudu algen ta bai, ma mental é konportamentu. I N sa ta odja, ami N tra prova nes entradas di anus, i ku mi tanbe, ka? Ku mi. Anos é un povu di di anbison. Anos é un povu ki kre odja mudansa. Si nu kre odja mudansa, pamodi nu sta mariadu. Ka ten ningen dretu ki ta ta pensa na mudansa. Ka ten un kar brand new tudu na pontu pa bu leba-l mekaniku. Bu ka ta leba-l mekaniku. Óki bu leba-l mekaniku, mekaniku ta abri li, ta abri li, ta fla, Mo, karu li sta en forma propi. Bu ka ta, bu ka meste leba-l mekaniku, el ka ten ki konpo nada. É sin tanbe ki é ser umanu. Ka ten ningen ki sta ku un vida filis, ki tene stabilidadi emosional, mental, spiritual, ki el ka meste mudansa. Pamodi el sta tudu mudadu, dja el sta transformadu. N odja ki nos tudu nu sta frustradu ku nos vida. Mi tanbe. Gentis, tudu nos nu tene trauma di nos próprius asons, pezu di konsiensia, insusesu, mágua, resentimentu, dor. Pamodi nu kre mudansa, tristeza, ódiu, medu, insuguransa. Tudu algen ki sa ta papia, ta, nhos é mo ki kriolu, mo ki no nu ta pensa. Tudu nos ason é kel ki nu ta papia, é kel ki nu ta, ki nu ta aji, é kel ki nu ta mostra. Bu ka meste ben fla-m Pamodi bo é un kuza, si bo é, bu ta aji otu kuza. Bus ason, bus manera di linguajen, bu manera di pensar, bu manera di konvive. Oh, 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 Daniel Fonseca, Daniel Fonseca Tavares, ki é nha amigu, fla ki família na géra meste muda. Daniel, prubléma di família é kada algen individual. É li ki sta prubléma. Muda un família ô muda un kumunidadi, kada algen ten ki muda mental. Ami N ka pode pa família uni si ami N kontinua ku mesmu ábitus i kustumu ta konporta dizumanamenti, malkriadamenti, iguista, orgulhu, vaidadi, risentimentu, ódiu. ta papia só palavras feiu, ta manipula, ta dizeja mal. Kuzê ki N ta odja na nos? Ami N ta, gente, ami N ka sabe kuzê ki Deus da-m, ma ami Deus da-m un koza ki é spesial, di N analiza nha kabésa. Ami às vezes N ta fla nha mudjer si, Ô mi é stúpidu. El ta fla, Alex, don't say that, don't say that, please. Às vezes N ta toma uns konportamentu stúpidu. Às vezes N ta toma uns konportamentu di ignoránsia na vida mesmu. Às vezes N ta aji sen pensa. Má tudu kes ason ki N ta faze, N ta dimiti-l. Pamodi óras ki algen mostra-m, pô-m lánpida, sima N ta fla kriolu, N ta poi lánpida. Txeu kriolu ten konpléksu di lánpida. Txeu kriolu ten konpleksu óras ki N ta fla si N ta pô lánpida. Bu sabe kuzê ki siginifika pô lánpida? É un metáfora. Pô lánpida é nos konportamentu di vive, é nos konportamentu di sta. I algen ta ben ta fla-u si, un mininu ta ben ta fla-u si, Odja li, bu ka divia fazeba kel-li. É sô pô lánpida. Má bu ka ta seta pamodi bu fidju ka pode da-u konsedju. Nhos sa ta odja. Nton, kuzê ki ta Nhos obi. Nton, kuzê ki ta kontise? Pur izénplu, un amigu di meu, el ten se mudjer, el ta ranja rapariga, el ta ranja un ménbra. Ami N ta ben ta fla si sósiu, i N ka kre pa bu sta djuntu ku mi si bu kontinua ku kel minina, purki bu ta ben pô-m involve ku bu mudjer. Pamodi bu ta mágua bu mudjer, bu ta poi bu mudjer ta pensa pamodi mi é párti di bu relasionamentu ku el, nton apartir di oji ka bu ben atxa-m más. Agóra, si bu krê pa nu mante amigu, bu ten ki kebra kel relasionamentu la, bu ten ki onra bu família i bu mudjer. Kel algen ki N fla-l kel-li, el é ka ta persebe kuzê ki N fla-l pamodi el ka sta na nível di entendimentu, el ka sta na nível di resebe kel sabedoria la. Kuzê ki el ta faze? Ya, bo é ki ku nha vida go? Bu ka ten nada a ver ku nha vida. Mi N ta ranja ku ken ki N krê, mi N ta faze kuzê ki N krê. Ok, prontu, nu ta separa. Mas u ki N fla-l é pa ben del. É pa ben di se fidju, é pa ben di se mudjer, é pa ben di se kaza, é pa ben di se lar. Nton, kuzê ki ta kontise? Poi lánpida é manera di nu da mon. Ken ki sa ta kai, bu ta labanta-l. Asi, óras ku a kai, el ta aguenta-u. É midjór sta dôs di ki sta un, pamodi un ta, si bu sta ku friu, el ta akese-u. Si bu kai, el ta lavanta-u, el ta djuda-u. Si bu tene dôs opinion, dôs algen pa nhos disidi un koza, kuzê ki ta kontise? Si bu sta ta bai na un kaminhu eradu, kel algen ta txoma-u atenson. Má si bu tene dôs dodu djuntu, kes dôs dodu djuntu ka ten dia di es tene un opinion pa kozas dretu. Purki tudu dos karsa sen travon inkontrau na konpanheru. Nton é kel-li ki N ta fla nhos, N sta repara ki nos sosiedadi sta na un krizi gravi na konportamentu através di Facebook, através di live, através di post. Nton é algen karenti ta faze fotu ta poi na Facebook, ben bistidu, pikena ben bistida, rapaz ben bistidu, ku ses bibida na mon, otus so di branku, otus so di kada un di se manera. Nton é karensia. Djenti, si nhos sabe faze leitura, ma bo bu ten ki ten es vizon. N sta li ta txoma un atenson, purki N ka odja ninhun prugrama na 2024 familiar na Facebook. Kel poku ki ten ka ta konpartilhadu. Kel poku di bondadi ka ta konpartilhadu. Konpartilhadu so bostas normalmenti, so porkaria, so dizunion, so konpitison, so vaidadi, so orgulhu, so bazofaria, so show off. Mudjer ta. Imajina. N ka kre bai fundu pa N ka mágua algen, má é bon di nu faze un auto-reflekson. Kual é razon ku ta faze fotu ta poi na Facebook? N sta faze-u es pergunta li. Kual é razon ki óra ku sta nun lugar ku sta ben bistidu, bu sta ben konpodu, si kre bo bu ta trabadja na linpeza di kuartu banhu di limpa pupu, Si kre bu ta trabadja na korta relva ku ta sta suju Si kre bu ta trabadja komu mekaniku ki bu ta sta so óleo Si kre bu sta na u ki for Na vida ki bu ten Na karega lixu u ki for Mas ora ku ba odja bu fotu na facebook Bu ta poi so fotu Si bu ten bariga bu ta meti bariga dentu Si bu ten kabelu bedju bu ta ten kabelu finu Si bu ten odju pretu bu ta poi odju azul Si bu ka ten bu ta poi litxi Si bu ka ten kabelu kunpridu, ta poi kabelu kunpridu. Ropa ten ki ser kel ropa más karu i kel momentu más bunitu ô más bunita ki bu ta faze fotu pa bu poi. Si bu sta un frenti di un méza xeiu di kumida, bu sta ku un garafa di wiski, un garafa di xanpanhi, bu sta ku pikénas bunita, rapás bazofu, tudu di fatu, tudu algen ta faze fotu si. N ta faze un pergunta, kual é razon? Djentis, kual é razon ki nu ta skodje sô kes momentu spesial ki nu ta pensa pamodi tudu é spesial na vida? Na vida tudu é spesial. Si abo é un mekaniku, abo é spesial baxu di karu ta fiksa kel karu sô óliu. Si abo é piskador é spesial abo ta ba mar ta piska ku bu linha. Si abo bu ta sta ta limpa kuartu banhu na ospital ke pupu, xixi kes duenti ta ten kes tudu koisa, abo é spesial na kela. Tudu koiza spesial. Kel momentu ki bu ta produzi dinheru, ki bu ta sustenta bu vida, bu ostentason, ki bu, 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 bu reseita ta entra, ki é bu pagamentu, kel bu ka ta posta. A non ser si bu ten un bon trabadju. A non ser si bo é un enfermera, bo é un profesora, bo é un pulísia, ô bo é un un kalker koiza, un kalker koiza ki ki bu ta atxa pamodi é grandi bu ta posta. DJ, kel-li, abo é múziku, bu sta na palku, isu tal, tal. Djentis, nu obi li, na vida, ami kel-li ki N ka ta persebe na nos povu, mi N ta atxa pamodi nu sta nu sta na un na un krizi, na un krizi di identidadi individual. É ka kultural nau, é individual. É un krizi di bo bu ta influensia kel otu ku bu própi frustrason. Ki bu ten ki ta faze fotu. Kel-li ki é pergunta. Bu ten ki ta faze fotu bunitu, bu ten ki sta na kau bunitu, bu ten ki ta konpo stilu bunitu, bu ten ki ser diferenti di ki kel ki abo é na normal, pa bu poi na Facebook pa algen pode odja-u pa Agora, kual é razon? Kel-li ki N kre sabe, kual é razon? Kual é razon? É sin ki nu ta muda? Djentis, algen ta fla, Alex, ba sabe di bu vida. Nau, djentis, ami N sa ta fala nhos na u na un panorama grandi, purki tudu nos konportamentu, bu konportamentu ta dipende di nha konportamentu, di sosiedadi, di lei, di normas, di padron sosial. Nu ten influensia na konpanheru indipendentimenti bu kre ô bu ka kre. Si kre bu ka partisipa, si kre bu ka ser pasivu, bu ka ser ativu, má nos subkonsienti ta absorve kel ki bu sa ta konsumi. Objetivu di algen na fin di anu, entrada di anu, Natal, entrada, saída di anu, entrada di anu, é poi fotu di melhor manera pusível pa el mostra ki es sta dretu, es sta sábi, es sta ben stadu, é paraízu. Agora oji é dia 2, N ta faze-u pergunta, modi ki bu sta? Modi ki bu meza sta? Bu torna bai pa bu vida normal, ka sin? É sin ki mudansa, ka? Mudansa é na Natal, na kes épukas di festa, fin di anu, entrada di anu, ki bu ta faze tudu kel filmi, ka? Dispôs di dia 2, dia 3, dia 4, bu ta ben pa bu normal, stadu normal. Stadu normal ker dizer, bu ta ben pa bu stadu di konfortu. Bu ta kumesa kume, dia di Natal bu ta poi lagosta, Bu ta poi porku riba di méza, bu ta poi xurasku, ki é galinha, bu ta poi patu, bu ta poi kumida di arroz di marisku, bu ta poi garafa di vinhu, garafa di whisky, kel-li, bu ta bisti di fatu, tudu mininu ta bisti igual, tudu algen ta sai dentru di kaza. Kaza ta sta moda ki abo é riku.